Салам, достор! Көптен бері күткен 11 серияның уақытына азыр келді. Бірақ сериал басталардың алдында сіздермен кішкене сөйлесем деп шештік. О, азыр айланада не болып жатқанын барыңыздар біле білет болсыңыздар керек. Ошондуктан қолыңыздарды батпаттан жууп, элементардык санитардык эрежелерди сактоону суранабыз. Эшикке көп чыкпай, андан көрөчө үйдө отуруп, жакындарыңыздар менен балдарыңыздарды жыттап, биздин долбоорлорду көрүңүздөр. Туптура. Биздин студия атайын силерге сонун кызыктуу сериалдарды жана долбоорлорду даярдап жатат. Анын баарын көргөнгө биздин YouTube каналга катталыш керек, достор. Мындай жакында ушак угуп калдым. Жакында YouTube каналга катталуу жана кандайдыр бир контент көрүү бекер болбой калат депчи. Ошондуктан азыр мүмкүнчүлүк болуп атканда катталыңыздар. Катталган аябай эле оңой, өтө эле оңой. Биринчиден Gmail почта ачасыңар, телефонуңарга YouTube тиркемесин көчүрөсүздөр жана эң башында эле биздин YouTube каналга катталып коюш керек. Ооба, туугандар, ушинтип онлайн тармагында жакын бололу, аман бололу жана ден соолукта бололу, жакын арада баардыгы жакшы болот деп ишенебиз. Жаркын ай деген кылды да, э? Ооба, жаркын ай кылды. Бир нерсе айтайынбы ошол жөнүндө? Колунан эчтеке келбейт, туфта жаза айтайын, ошолчу. Абай, кыскасы, сенин ресторанында проблемаларды уктум. Азыр сенин репутацияң да жумуш кала албайм сен. Кийимдериңди чогултуп, ачкычты эртеңкеге даярдап койгул. Мека, мен сага азыр бүт баарын түшүндүрүп берем. Кофе чесин? Ооба, мага без сахара, э? Билем, жан. Алло. Ооба, мен. Ооба, актер. Реклама. Макул. Качан, бүгүнбү? Макул. Кошунага туз керек, нан керек, бир күн келип кан керек, жан керек, адамга да адам керек, бул керме. Ну чё, поздравляю, молодец. Спасибо. Не зря тебя Мерим советовала. Какая Мерим? Тулеперген.
Таныштарыңыз көп қой анан. Негізі Ади қайва таланты болады, актерский факультетті бүткен. А, ладно, до свидания. Давай, давай. Жан. Сал сөздер оралчы. Не сөздер? Покерден көп акча алып турдун. Банктан да акча жетпей, машинамды саттым. Короче, азы 0-9. Қарыздар да бар. Жұмышың бар да. Айлығын көп. Іштіке болбайды. Жұмыш... Жұмыштан да шеф мен ұзы шолып кеттім. Ұшы мен кетіріп салды. Жұмыш жоқ. Азыр. Алло, Асхатик? Да, қандайсың? Қайсы Асхат? Ұшы. Аха. Ола, мен сен сөздерің бойынша ойландым. В общем, сен екінші аялым болғанғы мақылмын. Не отасын, Яна? Ола, ей, күйімді таштадым. Қаға келіш керек? Все, азыр келем. Давай. Ким? Не ол? Ким? Ким? Просто сенің ақчаң жоқ болса, сенің не керең бар? Яна, не олтасын? Эртен квартираны бошатып сал. Барыш, саттан мен ұты оламды, білесің да. Емірсік мен мен қалады, поэтому алимент бойынша ойланып көре. Все, давай, не дейсің, Джан? Я. Жоқ, жоқ, ештік, ештік. Жан. Қысқасы менге деймін. Ақша жоқ, шотта да жоқ, машинен ұттыр үйдім, жұмыш жоқ, неғыларымды үлбе алдым. Чын әлі әуі? О. Өлдім, таулаттықшы. Жан! Жан! Диана! Диана! Диан. Оу, Жан. Саға сөздер барлы. Оғатам? Кішіне проблемалар ол көтті. Не проблем? Бірақ мен аға өзім күн өлімін. В смысле? Жака, кеттік пе, бұл қойсын? Ай, машинаң ұтласа кетті өсі пе? Оталдым. Салонға да, ә? Оларың қай құрмаған? Клиенттерің бар да, ә? Ей, ол бар. Қолынан ештек келіп, туфта жазайтай. Жолшы. Бұл салондың қыздардың телефондары жоғылады. Короче, там кашмар болу, ой, там скандал болу. Короче, бұлар деген қыздарды тұртысаға, сасып салатқан рапыстываға.
Эмечи, чака. Білесің, мен тағы мұрдың бизнеске қызық түрчімін да. Анан ошол кезде ба, оқам менегіз кітептенші. Бизнес деген бұл емі отта, не де қосылы, не предсказуем. Анан, если что, бір несі алып кетсе, неме, қайғыр ба, ә? Не дейлі тасын? Эме, де отам, теке. Эм, вдруг дейм, да, эм, құдай сақтасын, құдай сақтасын. Бизнестің болбай қалса, құдай сақтасын, конечно. Егер де бизнесің болбай қалса, сен переживать етпе, маға ішене бер, мен бармын. Білесің ғой, мен ешке шығып тұрса-тұрса ақша таба қоямын дегенде. Ем біз қашан ақша қалаттық лек. Ладно, 2014 жыл не в счет, ал уақытта елдің барында ле, кризис болшы, елдің бар ле, қиналған. Негіздеймін, ем. Сен бар екеніңді білем? Мен переживать етпелі, сен переживать етпелісің ғой, ғой. Жоқ, ем, дай, чисто гипотетический чем, негіздеймін, да, ем. Түшіндім де, короче. Аха, мен дәр кеттік бе? Так, алайын, е? Достор, мен қарманым сериалда белек алғанды жақшы көреді. Бұл саған. Рахмат, жаным. Негізелі айымдар белек алғанды жақшы көреміз. Ал еме біздің башқы дөмірчіңіз Елизавета құрылыш компаниясы сіздер үшін соның белек дәрдіп қойды. Егер десілер Елизавета құрылыш компаниясынан үш бөлмелі байтер алсаңар, тұрмыш тіречілік техникасы белеке беріледі. Қиялыңыздағы үйді Елизавета үйлерінен алыңыздар. Шашылғыла, күнден-күнгі батерлердің саны азай үйді. Қорқпа, ала! Жан, үлгі өкен! Айтпадым біле, бізде барын жақшы олып! Мен сен жақшы көрім. Келесің, ә? Еңілік тілеп қоя, Жан. Қанша жолы айтқам, ұшыл покерді тұрштавайсың ба? Мейлі, азыр главны, қарыздарды беріш керек. Чему что таласым? Переживем как-нибудь. Болду. Жиним келіп істер қалбайсың. Жиним келгені мен қанып жардан бермегелем. Болғаны болды. Тем более біз үй білеміз. Ұшындай проблемалардан чоғы шығышыз керек. Бірок, сен түшіні отасың де, бізде тақыр ақша жоқ. Нөлі де ғоз. Ну, ем, менің қатқан ақшаларым бар болчу. Бірінші уақытқа жетет болш керек. Қатқан ақша? Ну да. Жесен маға берген ақшаның барын қорытып деп болып жүр жөлін. Жоқ, ем. Абай, абай. Қанша жыл чоғы жашап жүріз, дағы ле мені білмейсің. Ма, мен келдім! Жаңыл әже, Эмирчеке тамақ беріп қойғылач. Появились пши или блохи – не беда. Вам поможет хигиеника. Эй, жизнь так жанда отырған тұрмайсын. Не сүгіл күміш түкін? Обычный реклама? Эй, мека сен точно кетшірет. Не, балдар. Мека жоқ, шынайлы жаша албайым мен. Мен нелі паникалы отасың? Бір жұм олды қой өткенде. Келет, кетшірет. Сарсын олды қатшау? Мен просто тілер меканы білбейсің әрді. Ал бір тарына алса, айуай қаттарына. Анда басқа ел үзді өйлі. Мен балк жұм дедің, ә? Сен негіз өзің не қылайын әдің, әйті? Мен кетшірім сұрап қойш керек романтичны. Романтич? Бірінші, мұл шауырмаға өзің төле қол жақшы, ә? Сен күлбей қал, сен де 120 сом бересің. Балдар, қатқыр байлы әнден көріп бір нормальный план өлен бөлі бұл. Да, өлен ол. Не қылайын дедің әлі? Мен білбейм, встреча шақырып, серьезно сөйлесіп, барын түшіндіріп анан кетшірім сұрап қойын дейін. Ошентіп қой сөйле, кетшіре өресің бе? Оғо.
бателе кечирип койсоң, ал ошого көнүп калат, жүрөт ошонтип. Сен аны кечириш үчүн кыйналып койшуң керек да, бирасчы. Гүлпүл, сюрприз, аркы берки, бактын нурлары дегендейчи. Бир вариант кылышың керек да. Может, ты сен үйүн алдын алып сиренада айтасың? А биз болсо музыканы тартып беребиз, э? Сен унутуп калдың, адилет кандай да айткан. Ансары. Жо, балдар, бир ойлон, нормальный план кылбайлы. А, кел, мондай кылабыз. Короче, кечинде Мекас караңгыда сабактан келатканда экөөбүз алдынан маскачан чыга калабыз. Жүү түшүп калат экөөбүз, тоной баштайбыз. Ар жак бир жагынан бир кезде Мека кыйкат жардамга, жардамга деп аткан, сен чыга каласың да. Эй, тийбегиле дейт. Биз сага келатканда сен бизди таш, туш, тапа-тап, жупутуп, ичке, башка, бутка чачырап саласың. Дерзкая Меканы көздөй басып келатканда Мека сага суктанып карап турганда мен сага техничный гүлдү берем, көзүнө тике карап тур. Мека мени кечирип койчу дегенде Мека: айди, мен сени кечирдим, анткени мен сени сүйөм дейт. Койчу, анча эмес экен го. Досум, койчу, мага шен эмесмин. Экөөбүз биринчи класстан бери чогуу окуйбуз го. Жетинчи класстан бери. Эми айырмасы эмне? Сен еще тогузунчу класстан кийин кетип калгансың. Койчу, досум, мен сага стоп пудовый бетон вариант айтып атам го. Эй, мына мен мисалы үчүн кыз болгондочу, мен ушул сага окшоп кечирим сурап келсе 100% эрип кетмек. Сен кыз болсоң бир эле шаурмага эрип калмаксың го де. Ладно, давай. Акча барбы? Гүлпүл, шадик, марик дегенге. Кармасам. Апе, сен акчаң бар туруп, эмне мен акчама шаурма алдырдың анда? Эми ушул кечирим суранга атайын сактап турган болчу мында. Дайым ушундай. Эттиң э? Да, эртерээк жеп бүтөлү дагы анан кеттик. Бар, план дешке ашыралы. Да. Чифаль, я помню, Люцен! Чифаль, я помню! Условия участия супер просты. Нужно подписаться на нашу... Привет, кыздар. Мен баягы далыш менен жүрдү. Мурунку видеоңуз кагара келсеңиз? Кайсы? Азыр эле көрдүңүз, колду ичсеңиз. Болгу? Ага, берсеңиз. Привет, кыздар. Мен баягы далыш менен жүрдү. Тападым белем? Так вот. Менештеп жүргөн мастерги вообще барбар го. Ужасно, непрофессионально жасайт. Аты Жаркынай. Азыр башка салондо иштеп жатат. Балким барып калсаңар, сразу убегайте. Сиз жөнүндө айтып атабы? Неге? Билбейм. Тамашалатса керек. Ладно. Ооруганда маанайыбыз жок болот. Анан апабыз звездочка карандаш берет. Ингаляцию. Ингаляция үчүн звездочка бальзамы Накта эфир майларынан жасалган. Жеңил дарылоо жана көп колдонуу үчүн звездочка ингалятору. Терең дем ал, дарылан, ден соолукта бол. Ингаляцию. Эми эконом деткенде үйрөнөлү. Ну да. Тем более эконом деткен мастерлердин жанында жашайбыз да. Ничо. Жома жакадай жашап көрөбүз. Туура. Эмне кылган атасың? Чайга салган. Эмне аны алып ал? Алды болбой калды, уже сапсоор болуп калатчы. Жома бир жолу колдонгондон кийин ыргытмак эмес. Ме? Жома бирөөнү деген 8 жыл ичетти отпой. Чын? Камес белең. Атасы үйлөнгөндө өрүп туруп, ошондон бери ичип жүрөт. Бир пакетикти. Үйүнүсү менен чогуучу. Жан, мен план жазып аткам. Бир айга канча продукты жетет. Ошол пландасак, бир айдын ичинде жакшы экономия болот. Сен макулсуңбу? Макулмун, жакшы. Молодец. Мен жаз. Базардан эле алам. 1 килограмм эт бир айга жетет. Койчу. 1 килограмм бир айга? 1 килограмм эт бир айга жетиш керек. Этпи?
Алар эмне жыттап койшо болжон эле. Эми жакынын сөзү да. Каттуу, каттуу. А сен билесиңби еще? Жакада няня жок. Анан үйдөгү жумуштардын баарын өзү кылат. Блин, чын эле. Эмне уволь этебизби? Эми сага кыйынчылык төлөө болсо керек. Саат сайын алмаштырчу элең го. Няня. Жок, просто мага бул няня аябай жагат. Жинап койдуңар. Макул, бара бериңиз. Ошо кыскасы, мага Америкада жакшы жумуш чыгып, жарым жылга барып келели деп атабыз. Үй бүлөсү менен чогуучу. Анан жакшы эле силерди эле алып кетели дедик, бирок силер барбайт болушуңар керек э. Эмнеге? Барам. Эмирчи мага көнүп калды. Мен дагы ага көнүп калдым. Ооба, тиги эмирчи деле көм калды дечи силерге. Просто баягы алардын жана грин карта дегендер бар да. Анан жана виза деген ызычуулар бар анан. Ошолор менен болуп калат го. Ой, жана грин карта, виза да менин деген тааныштарым бар. Просто биз болчу. Болду ачылында айтабыз. Эжеке эми болуп калды просто. Акча жок болуп калды. Мен жумуштан айдап ишкен. Анан ушундай болуп силерге акча төлөп бере албайбыз кыскасы. Бул эле бир нерселерин баарын ойлоп табай. Жана башында эле билгем. Мунун баарын ойлоп таппай эле койсоңор болмок. Ооба. Өзүңөр менен Америка алып кеткиңер келбей атат да мени. Америкага алып кеткибиз келбей атат сизди. Үйгө кош келипсиң. Буякта бир ресторан бар болчу. Ошонун жанына токтотуп койчу тамактан алып. Ресторан? Эмне акчаң ашпашып атабы? Акчам бар, кичине майрамды коюп эле. Кичине акчаң болсо эле чачыш керек э? Берчи ошо мага акчаңды, чогултайын. Сыртынан дайым көрөм. Ичи сонбаш керек. Кирип көрөлчү. Ресторанынынбы? Ой, сырты жалтырак, ичи калтырак. Мына столовой эле жакшы. Акчасы да арзан түшөт, анан тамактары да даамдуу. Столовойга кеттик. Жума. Здравствуйте. Салам алейкум. Цезарь с креветками. Анан. Анан деген. Чизкейк. Хорошо. Еще что-нибудь? И айсибарет. Макул, свергетчи. Нелерде заказ кылып салдым. Так, мага. Муякта кыргызча тамактар жокпу эмне мындай? Шорпо, гүлчөтай, белмен деген.
Стейк заказ купайсын. Стейк нелі? Ет. А, ет. Давай, ет. Тимон стейк беріп қойсаң. И тимон стейк. Хорошо, прожарку какую вам? Медиум, медиум вэл? Үкөнтен. Медиум вэл баса, жақшылы. Маку? Аха. Басы қанша екен стейк? Стейк 850 кет. 850? Ненің стейк? Не, озыма чай напәрі өйдемін. Чай, түрлік қойам. Рахмат, тимон стейк. Рахмат. Все, хорошо, ждайте. Не, өзі керей оғызға жемін не мұндай. Жан, сомын. Ақтың жетеу? Ова, айтша. Эмірчік, келші. Менем сені сағынам ғо. Яқшы барыңыз. Келші. Балам, бар ойнап кел. Жақшы барып келгілейме, Американарға. Рахмат. Жақшы барыңыздар. Жақшы қалғыла. Кетті. Жоғын астырдың кені? Бір оқты жалқы да ие. Бізді жоғын не жалқы ашты? Стейк, көз ашып жұңғыса жоқ. Бияң соң тұрғай бе? Ол ата. Аз отырмақ ұстала ойда қашан жап. Майрам сайын, өкөз қыздар ұстер жүті ол көліп тұралы үші. Әм. Зачы не надо. Алқыр шот келеді та. Құшымда қашылы өтті мағар қой, а? Неге? Мен төлі қойындым мұяқтағы елдер. Мұяқтағы елдер мені подкабушник деп ойлап қалбасын, а? Жұмақыл. Мұны жеп көрейін да. Жаным араластыр өресім бі бар. Мен бар ер бір ашқасынан келеді та. Қандай кен? Құшымдан барты қой. Ваш шот? Так. Бір мін тағыз жүз тоқсан беш дейді. Бір мін тағыз жүз тоқсан беш дейді. Сдачи не надо. Шо? Так, мұн салып кетелі, ә? Мейлі. Оны құйып кетелі. Анчалық емес істем, Жан. Екі мұсан бір отау. Оларды да ағалам. Жан, кетімелі ғой. Ешті кәді бәді мұн барым. Жүп мұн, ич олайын шылай. Қотыр. Сен жына айтып бер өтқанам деген, ұшындай маска елестеттің біле. Айырмасы емін ема? Қандай айырмасы емін, мейка танып қалсақшы. Таным өт, бат-баттан ғиңғылдап кетеді. Магазинерлі нормал маска алып өттің, қарачым өмін емін. Магазинерлі алдым өмін, өк өз қоқшып қосында, өкі баш алпа кет алғанды. Ей, келді ап қасы. Меримка. Бүгін де сауақ барған жоқсың ғой. Башым ұрады. Тұра мен сүті алдық. Тұра мен сүті алдық. Жан, бүгін
құрылған картошқаң айвайты сон болып тұр. Жөнші? Жоқ, чын. Маған, например, ұшындай дәрі жашо жағады. Қандай жашо? Ұшындай. Сен жанымдасың. Целый день дома. Жан, да, башқа жұмыш қарап ойлап қойбайын ба? Жаңына жен орын ілесте қойбайын ба? Бірақ жомаларды әлі жасап қалды ғой. Ола, азырын чанда. Жомалардай болсақ, да, екіншінде ойлай бейлі. Абай. Мам! Мам! Жаңа жені сағынам ғой. Азыр балам. Мен досым кетіп қойдым деп оларды біліп алдым да. Жоқ, сенде күнә жоқ. Ұшыл планға мақыл болған. Өзім жінді мен. Анда башқа план ойлап табамыз. Ова. Башқа план ойлап табам. Өзіңде. Все, ладно, давайте. Кеттің мен, айди. Айди, кей. Отырсан? Я жоңғыш, кетерсің. Жоу бергелет, қошынаны тәрі.